Imaynalla kasaykichik, munasqa khuyamasi, uj mark'ayta pachimuykichik, napaykamuspa sapa ujniykichikta, imaraykuchus qhelqamuwayku, chantapis yachaykuña mayqenchus kasan sutisniykita. Kusikuyku Diospaj qhelqasqan kay quechua parlaypi chayasqanmanta qankuna kama. Jinataj kunan día devoción matutina parlawasun mayqenchus kasan Espíritu Santoj poqoynin munasqa khuyamasi. Chayta yachanapaj allinta invitayki maychus kasan kay carta Galatasman phisqayoj chantapis 12 14 chijllasqan nina jinata. Espirituman jina kawsaj runapis kay imaraykuchus poqoy jina rikhukun. Munakuyniyoj kay, chantapis kusikuyniyoj kay, sonqo tiyakuyniyojpis kay, pacienciayoj kay, chantapis khuyakuyniyoj kay, k'acha kay, nisqanta junt'aj kay. Llamp'u sonqo kay, sajra munayninwan mana atipachikuychejchu, chaykunaqa contranpeqa mana ima leypis kanchu. Cristoj kajkunaqa aychayoj munayniyoj k'acha kayta chayqa nillataj ruwayta yachasqachu kaynintawan khuskata. Kaypi munasqa khuyamasi apóstol Pablo oqharin mayqenchus Espíritu Santo poqoynin. Kay poqoyqa nisunman uj fruto sapa ujninchejpaj. Chay poqoyqa tiyan noqanchispaj Diosninchejwan kawsakunapaj. Chay poqoyqa tiyan noqanchejpaj kikinpaj, pero chantapis poqoyqa tiyan noqanchispaj allinta kawsanapaj runa masinchejwan. Chaykunastaqa Diosninchej qowanchej Espíritu Santoj kawsayninpi, porque aychaj manta jamojtenqa mana nimata noqanchis tarisunchu, mana paciencia, munakuy, k'acha kay, nitaj khuyakuy kay tarispa kasunchu. Manchayqa niwanchis devoción matutinanchis. Maychus chay poqoy kasan noqanchis runas jina Diosninchikwan, chayqa kasan munakuy. Dioswan khuska noqanchis munakuyta tarisun. Chantapis nillawanchiktaj kusikuyta tarispa kasun. Mayqenchus kasanku chay poqoykunas wakinkunawan noqanchis tarinata wakinkunawan kawsanapaj pacienciakuna. Chantapis benignidadta oqharin, chantapis bondadta khuyakuyta. Arí, aswan importante kawsayninchikpaj runamasinchikwanqa pacienciakuy, paykunawan khuyakuy, jayway, tukuy sonqomanta bondadwan noqanchik khuyakuna tiyan paykunata. Chantapis noqanchikwan kikin kawsakunapajqa tiyallantaj poqoypis, maychus kasan creey niwanchis, fe, fidelidad, creena tiyan Diosninchik tatapi, fieles kanachik tiyan payman, kay poqoykunasqa wiñachenqa cristiano kawsayninchikta. Chantapis por último niwanchik, imaynata azúcar misk'ichan icharis kawsayninchikta, wakin runasqa utilizanku o mañanku kay azucartaqa pichanankupaj aychankuta o may millay heridasta. Azúcar noqanchikpajqa munasqa khuyamasi misk'ichanan tiyan kawsayninchikta, kay poqoykunasta wiñachispa sapa día Diosninchik tatawan, runa masinchikwan, chantapis noqanchik purawan. Ama qonqaychu watejmanta munaspaqa ñawirispa kay kay Diospaj qhelqasqanta. K'aya suyasayki.